Эй! Кимге сенип турсуң сен, эй? Мен сага акча кой дедим го, мага бәрбир сен. Ким чакырсаң да, агаш кыл чакырасың ба мага, эй? Сестраң чакырасың ба, аташка, апашка, мага бәрбир, эй. Мага бәрбир, эй. Айдайын, шүрегет аташка, апашкалар дурмайт чарсың энди. Эй, бәр, бәр нурам, бәр нурам, бәр нурам, эй. Айбай. Ким саган көмөктөсөт, эй? Саган ким көмөктөсөт, айтчы, а? Көмөктөсөт, көмөктөсөт, айбай. Ким көмөктөсөт саган, эй? Көмөк, Супермен! Эй, Супермен! Көмектес! Супермен! Супермен! Көмектес! Кім? Кім? Нау! Нау! Маған өзіне көмек керек қой! Супермен! Нау! Нау! Дейсіп атқан маған! Сәл отырасың басы, мойын мауыр бадыр! Бала емізіп жүрсің ба? Жоқ! Аллай ғой! Сізде жатқан кезде сотка қылып қоямын да, бүйтіп қарап жатамын ғой, соған ыңғайлы. Ана, сен кімсің? Да, тиісіп жатсың. Сен кімсің? Мен ба суперменмін. Супері? Супермен. Супермен. Пермен де, пермен көкенің неменесі мен. Супермен деп кеткен мен бәрі. Тиіспе братанға? Да, тиісіп жатырмын, бірдеңе айттың ана. Неге тиісесің айналайын, не керек? Ақша керек. Ақша керек. Қанша теңге? 10 000. Осындай кез үйден де ақша берейін деп жатқан несі, мынаны бірдеңе қылып ұрып ұрып жіберсе, ары қайта жіберсе. Мынаның басты емес, сырт киім сырттан түрсі киіп алған шығар. Жайын бәрі осы болып тұр ғой, бәрі осы болды. Жоқ, ана Супермен, человек паук дегенде әртүрлі күш беріледі ғой. Мынаған дым жетпей қалған сияқты. Бар ғой күш, бар бар. Қандай күшің бар? Шаламын да, бірақ биік жерден секіру керек. Ол секіру үшін биік жерге, биік жерден қорғам, пока секірмей жүрмін. Секіріп көрдің ба өзің? Секіріп көрдім. Секіріп көрдім, содан сәл кішірейіп қалдым, неге ұзын едім. Жартысы қайда сенің? Жартысы үйде. Жартысы үйде. Брат, тиіспей ақ қой, өзіміздің районның жігіті, күнде көремін. Мынандай киіммен туфли қалай киіп аласың? Туфли дерс киіп тұрады. Базардағылар айтты, осы туфлимен дерс киіп тұрады деді ғой. Супермен, менен басқа кімді құтқардың, айтшы. Мен сізден басқа Асан Пердешті құтқардым. Неден? Ол ана онша емес әндерден құтқардым. Сосын одан кейін барып шудың бойында ақан отын жейіп бара емес па? Оны құтқардым. Неден? Ұсталып қалыпты. Шуда жүр. Иә, шуда жүр, ұсталып қалыпты. Сосын біраз нәрселерді құтқардым, енді біраз көбісі ақшамен шешіп кеттім. Енді күшпен шешейін десем пока болмай тұр. Әлдермен. Жоқ, немене оны Супермен болып жоқ, Супермен де сенбеймін. Супермен сальт жасай алады. Сальто? Иә. Қаш дегеніңіз? Әй, саған мынандай жер ғана жеткілікті ғой. Қазір жетсем ана мен объем ала алмай қалдым да, ары қарай кетіп қалдым ба деп тұрмын. Сәл былай қиғаша лабора берсе. Тастасайшы көрейік сәл. Көрейік. Мына жаққа көрші онда. О, обязательно тастау керек қой, братан. Енді бір күш болу керек қой енді. Братан, сен тиіспей ақ қойшы, жібере салшы братан. Осы районда жүрген братан еді негізі, ағай еді кәдімгідей. Ешқандай ақша керек болса өзің хотя мостикке түсші. Мостикке? Иә. Мостикке тұрсам мынауысы қиын болып қалады ғой. Үйге тастап кетпедің ба ананы? Үйге жартысын тастап кетейін десем болмай, қиыма көтті да, сол қалтасы шық, осыны қалтаға. Жоқ, маған ақша қойып беріңдерші конкретно. Қанша қойып беріңдер? 100 000 теңге қойып беріңдер. Районның балалары бар. Братан, Супермен, братан. Дәу братан бар да, Супермен осы жерде ше. Біз мен не істеген қандай? Супермен де күш десе күш болу керек. Ой десе ой, бой. Жай, бой айтпай ақ қояйын. Жоқ, бар ғой, бәрі күш, бәрі бар. Негізі просто мен анда айтқан ғой. Братан, үлкен Супермен бар да менде. Сол енді кішкентай, үлкен кішкентай тірліктерге мен жіберіп тұрады. Ал үлкен тірліктер мынау кішкентай тірлік деп ойлаймын, мынау күнде шығасың ба? Ақша сұрайды менен, бірдеңе қылсайшы ана. Сен немен шығасың ба? Давай. Түгелсу ма? Или қол күресіз? Қалай? Түгелсу, түгелсу. Түгелсу ма? Честно болсын, мен жартылай отырайын. Иә. Тұр. А? Айтсай бірдеңе істесей? Ұра берейін ба? Ұра бер. Қалдыр. Не істедің? Дайындалып жатқанмын ғой, братан. Мынау не? Ал мынау ма деген ба? Басталды деген сөз ғой. Анау айтсын да оны. Басталды деші, братан. Дайынсыңдар ма? Иә. Братан, дайынсыз ба? Жоқ, мен сені құтқарып алдым ғой, братан. Құтқарып алдық қой, кете берсе, братан. Мен де төбелеспей ақ қойын, шырам анау мынау керек емес болып тұр да, мен де асықсын. Жаңа бір қыз жазып жатыр. Сен мақұл бүгін кетесің ба, ертең тағы ұстайды. Заңдаршы. Братан, жібере сал. Ақша қойып берші маған. Братан, қандай ақша? Ақша қойып беріңдер маған. Братан, түспей ақ қойшы, братан. Өз жаңа ғана шақырып отырмын мен. Басқа тірліктер жетеді, айналайын. Давай, Супермен, давай. Братандар ше? Супермен, давай. Супермен, давай. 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 Оң балан. Ай! Кет, бар, кет. Кет.
Оңбаған кет. Братан, а? Кет. Сабаққа бар, кет. Сақ. Не істейсің сен? Мен сақ қалам да, братан. Давай, Супермен, давай. Сен мықтысың, давай. Стивен Эше. Давай. Э, Стивен Эше заман искеп атыр. Стивен Эше деген сайын. Тұмандан кетіп отыр. Дау Супермен шақыра берейік. Дау Супермен? Дау Супермен бар. Дау Супермен бар ма? Бәрі Супермен аға. Сәке. Супермен дәу бар ма? Сәке. Вау! Не істеп жүрсің? Вау! Деген мақ, ұрмайсың ба? Ноу, бәрі жабылып жатыр екеумізге. Балон өгіртіп неше жерінен буып тастағансың? Уалейкум ассалам. Қалайсың? Нормально? Жақсы ма? Ей! Лақтырайын ба? Кім? Осы, осы. Ақша сұрап жатыр, күнде тиіседі. Күнде ақша сұрайды, апашқа, аташқа барамын дейді. Кімге тиісіп жатсың? Анаған. Давай, Супермен. Давай. Істемеші, ей! Давай. Істемеші. Олай істеме, артыма суық дейді. А? Суық дейді артыма. Итак, жерінде бастайын шу жүремін дейді. Жоқ, кімсіңдер? Нағып таптап кетті, Супермен. Мен Супермен. Мына ұзын сақалды жігіт күнде тиіседі. Саған тиісе ма? Маған тиіседі күнде. Ей, Бергел. Сөйлесіп тұрсау керек мұны. Бергел. Ей, сақалың бар жігітсің. Кішкене жүзіңе қарасам, иманды жігіт сияқты. Иә, қарасың. Сақалың бар, ұят емес па? Ұят емес. Қайсыңды күлкен деп отырған ғой? Өзіңнен көр, дайындал. Ауыл жаққа барғаның бармағалы біраз болды ау деймін сен, е? Тамағың ауыр ма, брат? Қазір мен сені ауылға жіберемін. Бір бәле жынды ғой. Лақтырайын ба? Братан, қазір сен, қазір мен еріксесің ғой. Үлкен супермен ерсен, пауық, кішіні-кішіні бе аға болырды. А? Асық бар ғой, асық. Сен асық деме дейсі, сен ішіне құйса, қалға деген. Кім тоқтар? Атың кім сен? Супермен. Супермен. Сен қай жазушылар одағынан келіп отырсың ба не? Иә, сіз не бұрын жазушы болған ғой, кейін сен онша шабыт болмай қалды да, сен супермен болып кеттің. Қалай болып кеттің супермен? Супермен тұрды да, анау базарда кетіп бара жатырмын. А, супермен киімі бар ма? Маған дұрыс дедім. Сөйтіп барып осыны кигізді да. Бірақ сосын кейін барып кигізіп еді. Мынау әдемі тұрып қалды, сосын кейін ұнап қалды, супермен болайын деді. Бірақ әлі ешкімге көмек көрсете алмай жатырмын. Жаңа көмек көрсетті, мына братан тиісіп жатыр екен. Сөйтіп мен айтсам, ұрма, керек болады десем болмады. Сөйтіп сіз шақырып ол адам. Естелікке бір суретке түсіп алайық. Иә, түсіп аламыз. Мен түсірем. Сен балабақшадасың ба? Ертең өскенде мен сияқты боласың. Иә, иә, сіз сияқты болсам жетеді ғой. Е, онсыз сен көп дайындалуың керек. Иә, не істеу керек? Отыру керек, көп демалып. Көп. Е, одан кейін су керек. Айтайық. Жоқ, тапсыз да бұрын ғой. Тиіспейді ме? Тиіспеймін деді. Тиіспейсің ба? Тиіспейсің ба? Тиіспеймін. Бол, мен бір екі ударым беріп тұрсам. Е, бол, берме, берме. Берме, бәрі нормально. Кешір. Е, кешір мен. Қолым. Не болды аға? Қолым кесіп кетті адам қолы. Немен кесті? Білмеймін, бір нәрсемен кесті. Енді? Давай, құрық айтпайық, Супермен деген атқа кір келмес. Кеттік аға. Не істеп жатсыңдар? Не істеп жатсыңдар? Ұшамыз қазір. Ұшамыз деген емес. Кеттік. Қайғы ойын. Алдыма түс. Жер, Супермен. Алдыма түс. Лара, балабақшаға бар.